Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 18 tarík January 2026, aijjar hóboror surhí. Bormar military kucíc, ICJ Rohingya genocide-or inkar. Japanor hókumotor perecan, Bormar búthor luksan. Bangladecor Bhashan Char diyar Rohingya zulumor cikar. Iranor hókumotor hosúr bon, Amerika Israelore decóttar maincór moot. Amerikar toiyari Turki, Ijip loi mili Gazare cántir torof boni aibór. Saittuwe larar hálot Rohingyar perecan. Mongdo cóorot Rohingya zulum, military training dibor. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing-or hókumotot zaigua Gambiyar ICJ, International Court of Justice-or modde sófor goijjé dé zibá Ko Ko Hlaing edde hínde Gambiyar saidor torfóttu de Bormar saidor torfóttun ziín niki lawyer ókkole híndilla Gambiyar hélaf abas tulí híndilla Rohingyare Bangladecóttu góille buli hoi noiya elzam diyé dé híyanor fúañtira ziín niki ehónor thaimor modde Arkan State-or modde asé ítara British colony thaimor modde Bangladecóttu aái táikke dé híndilla buli hoi Bormar híndilla lawyer edde Bormar minister Ko Ko Hlaing-or torfóttun Bengali hoi estemal gorér zibá duniyar FFM, Fact Finding Mission edde híndilla IIMM-or report ore Bormar Military Council-or torfóttun yíanore mani noloibólla buli híndilla ICJ-r hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtira FFM edde IIM-or híndilla siyasir modde estemal nogoríbolla buli Military Council-e ICJ-re húciyari dedde híyanor fúañtira ehónor thaimor modde Bormar military Rohingya hóde ibáre NVC dóraibólla de ar NVC hóde ibá loi Bormar military Rohingya refugee ziín 16 de 17-or modde Bangladecót giyói ítarare wafes aníbolla kucíc gorí aileyó ehónor thaimor modde Bormar Military Council-or torfóttun ICJ-r bisaror modde Rohingyare Bengali estemal gorí ar Rohingyare NVC dóraibólla de Rohingyare ore genocide no buli hoi tara saf gorí ICJ-r hañsé. And discussions on the repatriation process involving Myanmar, Bangladesh, and China at the senior official and vice ministerial level. We also invited diplomats, delegates of displaced persons themselves, as well as the media, to witness these comprehensive measures firsthand. In addition, we have a comprehensive plan for resettlement and rehabilitation of the returnees, including one-stop service for the issuance of NVCs and application for citizenship, temporary livelihood supports and shelters in transitions, new settlement arrangement near original places, distribution of land use for farming, income generation programs, health and education facilities, et cetera. Myanmar's commitment and constant efforts since 2017 contradict. Te aros gorér Gambiyaye hoiyé dé hotá yíanoré inkar goijjé buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar ICJ report. Japanor hókumotor Prime Minister Sanir hókumotor ministeror hotá hoiya zimmadar Mister Minor torfóttun ehónor thaimor modde Bormaye bút goródde hálot loina Bormar bútore beca beci alok edde híndilla hóraf ói zaibou de híndilla hálotor uore perecani lager buli yó Japanor hókumotor ministry hotá hoiya zimmadar torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtena decóitta maincé fosón gorí bút diyena hókumot baindíl dé zibá NLD-r state councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD-r hókumotor zimmadar ókkolore military council-e bon gorí rakí honó siyasi party de híndilla democracy torof saá de híndilla party ókkolore edhikar rakína military ettorfiya bút gorédde ibát Bormar bútore beca beci alok de híndilla sira sira ói zaibou de híndilla hálotor uore de Bormar bútore yattóro aró beca beci luksan de perecani ói zaibou de híndilla Japanor nozoror modde aiyé dé híyanor fúañtena ehónor thaimor modde military-ye kún hórabi zulum bon no gorí decóitta zimmadar ókkole bon gorí rakíyena mumikká bút gorí zatte óile decór modde yattóro fózzat boni aibóu buli yó hoiyé. Yían óiye dé Japan report. Bangladec Cox's Bazar kemor bídittún Rohingya ókkol nuaredde hálot loiyóre Bangladecor zibá furan Awami League Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun Rohingya refugee kessú ziyán Noakhali Bhasan Char diyar modde rakíbolla buli toiyari loilde héndilla Rohingya refugee ókkolore bola zuri loi zaiyóne héndilla bácon thiyar mazé raikkíl de e Rohingya ókkolor halot beca beci hóraf ói aiyér, ar héndilla dabai ocút loi, héndilla hospital loi, beca beci héndilla ziyólor torika loi na Rohingya ókkolore bon gorí rakí bácon thiyar mazé zulum ókkol ói aiyér de yián Fortify Rights de bácon kemor bútottún perecanir sáte Arakan Times or mazé report goijjé de yiánor fúañti na ehónor thaimor mazé bácon Noakhali elakar mazé asé de Rohingya refugee ókkolor héndilla elóm loi, thiañ foicá loi, ham horos loi, héndilla dabai ocút loi, beca beci biyaram loi duk fadde yiánor fúañti na héndilla zorurot lage de héndilla hospital no tákar zoriya Rohingya ókkolottún bácon thiyar mazé crimes de héndilla beca beci luksana halot loi mukabela gorí za foredde yiánor fúañti na hókumotor torfóttun honókkan nozor de héndilla nai buli yó bácon thiyar bútottún perecanir sáte report goijjé de yiánor fúañti na Fortify Rights or torfóttun bácon thiyar uore mumikka statement nelai zaibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de bácon Bangladesh report. Iranor bútore horotal goijjé de híbat házaror uore foijjonto manúic maijjé buli yó héndilla US torfóttun de Israelor torfóttun hát asé buli yó Iranor supreme zimmadar Ayatollah Khameneir torfóttun elan goijjé, ziín niki anti government protest goijjé de íbar mazé Israelor zoriya de Amerikar zoriya mabala iín boni faijjé de yiánor fúañti na ehónor thaimor mazé Iranor bútore horotal goijjé de híbar mazé Iranor hókumotor daiyet de héndilla anti government zibá niki hókumot lamaibálla kucíc goijjé de hítarar dormiyanor mazé beca beci musibot de perecani foóñse héndilla horotal ókkolor zoriya Iranor saidor torfóttun beca beci luksana de perecani ókkol boni aiccé de yiánor fúañti na ehónor thaimor mazé Amerika de Israelor hátor zoriya házaror uore foijjonto Iranor decóitta mara giyé buli yó Iranor supremor torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti na mabala yiánor uore héndilla Amerika de Israelor torfóttun zuab diyóna za foribó buli yó Iranor hókumotor torfóttun duni decore húciyari diyé de yiánor fúañti na ehónor thaimor mazé Iranor halot beca beci perecani boni aiccé buli yó hoiyé. Yián óiye de Iran report. Folostin Gazar mazé lorai bon goijjé buli hoi Amerikar hókumotor torfóttun elan gorí ailé yó Israelor hókumotor torfóttun lagatar mazé Folostin Gazar uore honó modot faito no der, din bodin manúic ókkol mari aiyér, hon torika loi lorai bon goijjé yián Folostin Gazar manúic ókkole beca beci sintar sáte sual ókkol gorér de yiánor fúañti na US President Donald Trumpor torfóttun tinnán dec loi na mocora gorí mumikka Gazare torki gorí cánti boni aibálla buli aró de sual gorér de héçe bútore Turkey President Erdogan de Egyptor President Sisi de héndilla Gazare mumikka cántir torof boni aibálla buli 11 zon zimmadar loi na Gazare mumikka cántir torof loi aníbálla de insaniyotor modot faibálla buli mumikka ham horos gorí zaibálla elan goijjé de héçe bútore Turkey, UN, Dubai, héndilla Israelor ziín niki cántir torof ham gorí de hítarar loi mili na ham goríbo buli yó President Donald Trumpe elan goijjé de yiánor fúañti na Folostin Gazar mazé ceasefire buli hoi elan gorí ailé yó aij foijjonto manúic mara héndilla kún gorat maincóre wacá tiriccá háito no der beci dukkór halotor mazé asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Folostin Gaza report. Myanmar Arakan State Sittwe de héndilla Ponnagyun Chapur elakar mazé Mog hátiyar dóijje de thaiyé de military council loi na lorai ókkol beca beci boni aiyé de yiánor fúañti Sittwe elakar mazé asé de Rohingya ókkol beca beci perecanot de héndilla military councilor torfóttun óiya no óiya mabala di mozlum Rohingya ókkol IDP kemor bútottún dazon hañsé foijjonto dóri loi giyé de yiánor fúañti na Sittwe elaka de Chapur de Ponnagyun elakar mazé asé de Rohingya ókkolor halot beca beci hóraf ói aiyér de yiánor fúañti na duni saidor dormiyanor mazé lorai cikaror mazé Rohingya beca beci zulumor de Sittwe elakar mazé asé de Rohingya ókkolor hána fina loi, biyaram loi, nela gola loi, héndilla beca beci toklifor halotor mazé mukabela gora foredde yián perecanir sáte Arakan Times or mazé report goijjé de yiánor fúañti na Sittwe elakar mazé asé de Rohingya ókkololla dua goríbolla yó aros goijjé de yiánor fúañti na ehónor thaimor mazé Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung de Sittwe elakar modde asé de Rohingyar halot din bodin hóraf ói aiyér de híyanor fúañtara ARSA r torfóttun Mog hátiyar dóijje, Dhai r torfóttun beca beci dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorér de íbar modde duní saidor dormiyanor modde lorai beca beci ói aiyér de yían sinta asé de héndilla nela ókkol beci perecanit asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Sittwe report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modde Rohingyar fuain edde Rohingyar maiyafuain ókkol ziín 18 bosór uore óiye de hítarar torfóttun Arkanore soli goríbolla de héndilla Mog hátiyar dóijjere Dhai r fúañti bol dibolla de fottí zon gór háin ekzon eriyóre Mog hátiyar dóijjere Dhai r fúañti training di za foribó buli yó elan goijjé de hálot loiyóre ehónor thaimor modde héndilla kessú gari loi aiyóre manúic ókkol dóri ana héndilla ofisot mata forer buli hoi loi zaiyóre ehónor thaimor modde Rohingya ókkolore beca beci ocántite perecani gorér de yíanot Maungdaw elakat asé de Rohingya ókkolor hálot mumikká beci hóraf ói zaiboi de yíanor fúañtara Rohingya ókkolottún héndilla nizor decón sári ana oinno mikká honikka zaibolla mon no tákile yó héndilla Mog hátiyar dóijje Dhai de kessú Mogor siyasi Dhai ókkolor zulumor zoriya Maungdaw elakar modde Rohingya tákon mojbur óigiyoi de híyanor fúañtara Rohingya ókkolottún mojburor sáte héndilla military fúañti hátiyar dóijje training di za foribó buli hoi farar zimmadar ókkolore aros gorér de híyanor fúañtara ehónor thaimor modde endilla kisúmot no gorér de óile Arkanottún neli zagói foribó buli hoi húciyari diyé de híyanor fúañtara ARSA r torfóttun héndilla Mog hátiyar dóijje Dhai de Mog ókkolor zulumor zoriya Rohingya ókkolor uore óiye de zulumore héndilla ICJ de ICC r modde bisar diyé de híyanor uore añára no mani buli hoi Mog hátiyar dóijje Dhai de Mog ókkole Rohingya ókkolore beca beci naforoti hínsar nozor loiyóre zulum ókkol gorí aiyér de yían beci perecan óigiyoi buli yó Maungdaw r bútottin Arakan Times or modde report goijjé. Bangladecót toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Home Advisor Mister Jahangir Alomor torfóttun Myanmar de héndilla Arakan State or Bangladecór border side or modde Mog hátiyar dóijjere Dhaiye Bangladecór border side or modde beca beci perecani de ocánti ókkol beca beci gorí aiyér de mabala yíanore mumikká Bangladecór hókumotor torfóttun nozoriya diyóre báfi zaibolla de Mog hátiyar dóijjere Dhaiyer hórkotor zoriya Bangladecór uore beci musibot ókkol ói aiyé buli yó Mister Jahangir Alomor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtara ehónor thaimor modde héndilla Rohingyar kessú hátiyar dóijje Dhai ókkol Bangladecór torfóttun gireftar goijjé de mabalar uore Mog hátiyar dóijje Dhai de Bangladecór hókumotor BJP loiyóre héndilla no zane de torika loi boithokor sáte mocuwara goijjé de héndilla hóbor ókkol neli aiyér de híyanore Bangladecór hókumotor foreign minister híyanore inkar gorér ar hítarar loi honó hálotor modde boithok no buli hoi Bangladece inkar gorí aile yó ehónor thaimor modde Mog hátiyar dóijjere Dhai de Bangladecór hókumot loiyóre honó taalluk nái ar héndilla Dhai loi añárar to taalluk nái ar to taalluk sijji buli hoi Bangladecór hókumotor foreign minister de home advisor or torfóttun elan gorí aile yó tarar hórkotor zoriya Bangladecór side or modde beci luksan ókkol ói aiyér buli yó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.